Aba nibagira ngu omurimo gw'okuvuga bodaboda gubabeereire enkuku mbisi ahabw'okubura za bodaboda zirikumara kuheereza ba memba baabo. Okurugiirira ahari bakuru b'ekibiina eki obwahati baine ba memba barikwingana 20. Baitu mbaire niinyenda enyima yange hagira abaana bato abaakora ki? Abaisiki bagenzi bange abataine mirimo abaija beenyigira omu kintu eki. Bakigondeza nkabasikiriza nabatamu baitu pikipiki z'okuvuga zaakora ki? Zaabura. So nikyo ningamba singa purezidenti yagizire ekintu buri eki yatuheeriize naitwe nk'abakazi, egi yandiba entandikwa naitwe omu kitebe kyange eki. Obu katagende hati naija rya TV West banje kusasura n'omusoro ahabw'ekyo. Omu kwezi kwa kabiri omu mwaka gw'enkumi ibiri na 20, ekibiina eki kikabuganaho omukuru w'eihanga rya Uganda Yoweri Kaguta Museveni omuri Fort Portal obu yaabaire aizire kutongozaho omworeko ogwabaire gwetsirwe Rwenzori Investment Expo 2020 kandi ogwo akarugayo yaabaraganisa ku naaza kubakwatiraho kutunga za pikipiki ezindi. Yatukwasa abebembezi baitu atasobole kutukwasa bahasa saaha egi yatukwasa abebembezi baitu hanu Alex Ruhunda na, na Rwabuhinga Aboki yagamba abakyara abo mubandetere owange nsobole kugira oku nabakwatiraho nagu nigwaka hati arija kuraba amanye emyaka ena abasaija obu tukubahikirra batugira bati batugira bati batugiranganaza. Ted Kabatooro omwe ahari barikuvuga bodaboda omuri Fort Portal naagira ngu abaasize kwihamu ebintu nyamwingi oteireho n'okwombeka enju hamwe n'okushashurira abaana be bashatu ah'eishomero. Abasaija nibenda abakazi abakukora. Obu okuba otakukora, nobonabonera muka, n'abaana nibakulema kuhererra. Baitu obu okuba nokora, buli kimu kyona nosobora kukyehikyaho. N'omusaija tasobora kukurabya akaara omu liiso n'okutiina naaba nakutiina namanya obundi noija kumurugaho nogenda nokora ebyawe. Kwonka aba nibagira ngu oihireho eky'obutagira za pikipiki zirikumara, baine n'ebindi bizibu bingi. Abasuma bakanyegezaamu emirundi esatu. Sana mbamanya ndi mukazi. Baitu setup ez'abasuma ziba zirukukira ha siteegi omu basaija. Nibarora nokora nabo kandi iwe sente ez'okukora bo tibakuzikora. Hati bacwamu batandika kunsetinga. Later on namanya naaba kunsetinga, nagerezeho kugambira abantu abamu bangamba ngu mbenda obujulizi. Gashakwa Junan Tusingwire.